I sad ponavljaj za mnom. To ću govoriti sada jako uvjerljivo. U moje ime govoriš. Avionko pita. Kravicu Slavicu. Pazi sad ovo. Od plemenite općine Turopolske. Od plemenite općine Turopolske. Dobro. Bili se ona udala za avionka Tičeka. Bravo, bravo, bravo. Iva moja, pa i on mene pita bi ja išla zamuž. Ja. Dama, napraviš jedan korik, napraviš drugi korik i se duboko nakloniš. Tak, i poveć mu opet ovak, ali glasno. Muž pravi se slavice. Mora biti lijep. Pametan. I dober. Pa kaj ja nisam lijep, pa